Helo Stwnshwyr, croeso I fideo fi arbennig iawn. Fideo fi, Stwnsh Sadwn, efo fi, Leah. A pnawn ma, dwi'n cymryd rhywbeth hyfryd. Dwi'n cymryd yngwynaf. Dyma yr holl liwiau. Pa un parau I ddewis. Dyma y 4 lliw dwi wedi ddewis. Y cam cynta ydy I dynnu yr hen gwynaf I ffwrdd. Rapio y gwynaf. Dyma yr rhan gorau dwi'n cael massage ar y diwedd gen Mari. Diolch Mari. Chi'n barod I weld hein? Dyna ni! Diolch Mari am y gwyneb fabulous, dwi'n caru nhw. Cofiwch chwilio Stwnsh, 8 tan 10, bob ar y Sadwn, fel yna chi yna. Ta!